Bonjour tout le monde. Teo ta vatra bimapetraka zo antignanany bimape. Bon, koragnatsika niany ibantoeragna ny tegna izy aminany, ibantoeragna ny tegna izy aminazy ny resaka aditany. Vao mikoragna io resaka aditany io atsika dia mazava ho azy fa ny ministry tompony andraikitry amin'ny fagnajariagna ny tany sy ny fanagnan-tany ny lohany amin'izegny ary ny olagna misy amin'ity resaka aditany ty io za dia ny ao amin'ny fitsaragna. Miala tsy afaka ary tsy mahadio tegna no hita fa tsy mahazaka tegna ny ministère ny fitsaragna na ny ministère de la justice. Atsika tsy aby magnapetraka fagnontaniagna hoe fa magnino ma rô ministère roy irony tegna hoe voatsiratsira, voavolagna ary tsy mahafehy ny ministère tatagnin-drô. Matetiky zay teto mivolagna, surtout za mivolagna na io fagnajariagna ny tany sy ny fanagnan-tany io na io justice ny Madagasikara io dia andesindrô mampiorohoro vahoaka, andesindrô mampigadra ny vahoaka madiniky, andesindrô tsy hanagna ny vahoaka malagasy ny rariny. Kobaka ambava ho zapoko matetika ambarako eto hoe kobaka ambavany be fa ny miantraika amin'ny vahoaka tsisy. Anao koa maregny ministry justice makatsy makaroa hiarany lalagna zegny hoe ny vahoaka ny hiarany lalagna, fa ireo tsy hiarany lalagna, vahoaka ny hiarany lalagna. Avy koa baka ambadika ato ministry ny fagnajariagna ny tany sy ny fanagnan-tany iezaka fa elany niezaka volagninao zay monsieur mon général Lilson valy fanjava zay iezaka ny vokatra tsisy le ezaka, tsy hitany vahoaka madiniky ny ezaka, marary ny tany, marary ny vahoaka. Apetrako aminareo hoe mianada mianaka ny justice sy ny fanagnan-tany hoe aboazy le ezaka nefa nareo tagnatin'ny 8 mois, aboazy ny fivolagnanareo fahaizanareo mivolagna fa miantraika amin'ny vahoaka madiniky indrindra ho an'ny vahoaka ambanivolo ny justice sy ny fanagnan-tany. Non, tsisy mivory ary mivory aty sagnatriany vava. Ko misy olo mivory na hoe ministère mivory, donc tsisy karaha ministère ny justice ndraiky ministère ny fanagnan-tany nefa andreo magnano vorivoriny amboa sagnatriany vava fa gn'oroboty fa tsisy raha tapaka ary tsisy raha hoeke miantraika amin'ny vahoaka. Inona viany be mazava ny sambrano ny kikika ny afatrafatra na Ambario be na Ankarabe, Agnivorano, Sava, Diego eraky ny Madagasikara dia ny ministère ny justice sy ny fanagnan-tany, fagnajariagna ny tany no mampitomagny ny mahafaty tampoky ny vahoaka malagasy. Ny mampalahelo karaha ty atsika mifanagna atsika tsy nivanga fa nandova tamin'ny dadilahintsika tagny. Amboara taratasy nagnamboatra taratasy zay tampoko amboarinay koa taratasy
agny fane vola zigny amboarigny ary amy domaine sy ny forongony ary non misy taratasy hafa koa miboaka baka aminareo amy ministèren'ny tany sy ny fanagnantany hafa koa taratasy miboaka baka aminareo justice hoe tsy nareo tany fa ty ny tompony tany any ka maro ny vahoaka malagasy ambany volo agny maty tsy amy lera ny fanagnandro ny lovendro ny karakaraindro baka amin'olobindro olondrazandro ndrefa hita fa misy fahasanidrazana agnatin'ny raha io hoe non anareo miala tongisy ny fahasanidrazana n'olo logique normale ary tohananay ary tohana surtout za ty agnisan'ny olo mitsangana ko 20 taogno 30 taogno hoe niady io resaka fanagnantany ny vahoaka madiniky agnisan' za satria tsy mamoafotany mandry za mandrem-piadanagna izy ary zegny nitsangananay tamin'ny fotoagnandro ny nambarako teto hoe zay jamindry tompoko lahy mandigny remo zay jamindry zokilahy ray aman-dreny alisarety sy ny namagna zay efa loasy korazana ary ny efa antitry amty resaka fanagnantany ady tany ty a Madagasikara fa nareo magnano ankodavitry nareo mpanambola tsy mahevoko anareo mangala ran'olo tsy mahevoko anareo mitady raha hoany fa magnino atao karaha io vahoaka anareo nefa midaina omena sy atao karaha ty amy vahoaka ny tany izo ne volagna zo mora ny volagna zo koa mora karaha toko eto zao za mahita mivolagna zo mora fa zo ndraiky satry fa zo tsy jirenareo izo koa jirenareo fa nagnano malagasy vahiny tsy anjakanjaka fa matoa vahiny manjakanjaka tsy jirenareo fotony anareo voky pesosy raha tsy raha mahazatra kizembindrazagna zegny za boka fa tsy volagna hoe mampalahelo le vahoaky fa tsy jirenareo le fiaignam-bahoaka ny fiaignany tambany tanàna sy ny ambany ravinahitry fa nareo de hoe zay hezy hoe eto za ministre za directeur za chefny régionaly za chefny tiako district za député za maire fa tsisy raha mivantagna amy vahoaka mavandy aboaha na lalagna zegny na ny hoe ny marigny anagnam-bahoaka amy justice ao volaniko aminareo passoara anao koa fa tsy copain tsy copine anao tsy mahazo place amy justice anao koa tsy magnatriky écolage ministre anao tsy mahazo place amy justice fa ny vahoaka prety ny managna andrary magnino amizay farany magnano boka manisa omby zavanareo boka imaginenareo karakory atao boka manisa omby ny magnaraka lala io fihitany igny fony vangoiny kibay manjary arabika amidrotro sosoa sabeda le raha zegny ve nareo andeha agnova nefa ny PRRM miezaka mitsangana tsy mandry matsanga haly mitrotro mikoragna mitandregny vao anareo tsara mitandregny vahoaka anareo gouvernement anareo député anareo maire anareo président fokotany boaka aminareo ny aviany vahiny manjakanjaka mangala tany mbahoaky baka aminareo manomboka amy président fokotany jusqu'à ministère na justice zegny na fagnajariagna ny tany fa nareo ka za magnano servette nandesy nandenseky hoe namotro egny za madio or servette namorako egny maloto zegny ne raha ataonareo fa zo tsy jirenareo
fa zo koa ny jirena ro na hakasika anaro nitsanga ino ma raha hitako nikasika anaro aminany ndre anaro fo ministra sy ny forongo ny député sy ny maire sy ny fokotany mangala fanagnam-bahoaka anaro karaha ohatriny loatra amin'ny ministère amin'ny gouvernement tany amana hectare anagnanaro mba azambakaigna zay ka eto manoagna za ary vo manoagna hitsangagna iaraka amin'ny président Alisarety izy volango aminareo zay agnisany lohany nitsangagna tamin'ny fotoagnandrony hoe 2018 zay nanangananay ny salut ny fiarovagna ny tany fa tsisy tsendriky nisy fanjakagna ny fandimby tetika hoe niaro vaoaka amin'ny fanagnandro na tragno zegny na fasan-drazana zegny na tany zegny tsy jirenaro zegny antony zany fidy irany Théo Blaise Concon teo igny hoe à cause de l'Éden ny taiza ratsy ny famitagna nataon'ny Satana tamin'ny Adam et Eva tamin'ny Éden izy aignany vahoaka amin'ny fotoagna zio de ny Satana anaro ny Satana ny vahoaka amin'ny fotoagna zio aloha ny tandignesatsika ny raha nandalony moaly tabe mazavany sambrano isorako eto président Alisarety isorako eto Zandrila Wilson nandefa ny fio sy ny sary fa après lay vo publie ko ary Zandriko Wilson efa ny publie agny ko publication document jiaby naboakako teto zay mikasika ditany io monsieur Lilson nampidinao en faux fa hoe nao mitia vahoaka malagasy tsy tokony avaka raha io kabaro fa matoa kabaro avaka raha io tsy jirenaro fotony nino le olo magnodidina anaro ministre ro ny tegna mamono zay vahoaka ny président fokotany ny maire ny député ny conseiller sy ny forongony normal anaro tsy mijery fa de amin'ny réseaux sociaux efa miezaka ny fanjakana tsy ny fanjakana mihetsika fa anaro ny tsy miezaka tandrinesatsika volanko akony santionany feo ny vahoaka ny taregny no moaly amin'ny fiitsokony ataonareo ao amin'ny domaine sy ny topo ary ny eo amin'ny fitsarana tsisy koragna regninao koragna ny vahoaka ny diana tamin'ny etsiky ny moaly tasambrano ko tsy ministère ny justice ministère ny fagnajarena tany zegny fo raha regny no moaly tamin'ny grève générale nataondreo ary eto koa isorako ny solontegna isaky ny district ny Ambariobe ny Ankarabe ny Agnivorano misy baka Diego Sambava Antalasava zegny navy tasambrano tany moaly nagnotro nagnampy namagna efa ziska mandeha amenasy ny fofokagnany gasy samby gasy zalahy raha ty anao zalahy ray aman-dreny généraly anao zalahy fa aza magnano général anaro ny tegna dalo agnabo latabra anaro ministre ro tegna dalo agnabony latabra mazavany matoa raha jiaby teraka miboaka magnely mamono vahoaka madinika anaro ny dalo agnabo latabra ny ratsy mangiaka anaro amizay magneraka ny tany ratsy raha mahazatra anaro aloha tandrinesatsika tapatapany eo amin'ny 25-26 minutes vahoaka mitaregny eo amin'ny 10-20 mitaregny mitomagny ny ray aman-dreny ny soja be
ny zanaka ny zamango vavy anareo tsisy mba hoe azalahy ministère ty za responsable nefiky natao hoakonangery amy lamaka non amare mivorivory afaka mare mivorivory magnano vorivory ny amboa tsisy raha tapaka miravagna fagnoro-body ny vahiny amizay matanjaka manjaka losatsika tegna voalohany moa miarabanareo fagnano gazety miala bironareo tagny tonga aminay eto ary arabegny koa nareo vahoaka zay eno koragnanay zegny agny ny tegnako zay filohany zanaka ambanivolo iray agnatin'ny districtny Ambanja efa nanomboko tany amin'ny 2018 tagny nitsangana fikambanana ty ino moa ny antony nananganana fikambanana noho ny arety zay misy Ambanja ty eto satria ny madiniky avoitsakitsika eto karaha tarondro diaviny amomby tia maly fa hely maso miboliaka mbola mitohy zisika izy io tsisy olo mba hitondra zegny ke mba mahay miaro vahoaka zegny tsisy eto manomboko rango amin'ny fokontany ka hatramy député tsisy tiaro vahoaka zegny eto fa havalom-bahoaka foro jiaby io fa tsisy tiaro vahoaka afa tsy matoelahy alisarety io ny mba miaro vahoaka eto ary izy io koa kisasindreo ivoneny efa niroagna tragno teo zahandreo mbola tsy nety nipody afara izy mbola ny risky fo izy io koa mandeha fio fa efa mila hamono izy io koa eto zahay mampandre anareo mpitondra ambony agny raha toaka anareo tsy mandefa olo zay akaikinao andre matoa président mpanavozana mbala ho isy zavatra maventy hitranga Ambanja ty eto satria tsy mety mihevitro ifandravagna vahoaka madiniky io eto vo meka nahay nitohy fo zahay mietrety hoe nisy fanavozagna eny mietrety mba hiemo au contraire izy aminay Ambanja ty nahainare fa eky fandravagna vahoaka madiniky ke noho zegny ietsika ataonay aty tsy mipody afara zahay raha toka tsisy olo-tegna avy aminareo agny mandeha eto satria olo jiaby nifandimby ny volagna teo magnambara arety ny fandravany mpitondra tany ny vahoaka madiniky ireo maventy eto magnano olita mihina tondrondreo satria baka vahoaka madiniky tondrondreo izy io koa hanindreo eto ro mitorogno tsy bebe ke akory matao fa anareo ety ny be agny ke zahay mba miangavy antagnandroey aminao filohan'ny fanavozagna na tsy afaka anao mba mandifasa olo akaikinao handeha agnadiady ny zavamisy fa hifamono zahay Ambanja ty fa efa marary ny vahoaka madiniky Rizet karaha tsy haiko karakory ataondreo alohan'ireo mandeha magnano asandreo tsy haiko na haindreo asandreo na tsy haindreo ro havy aminay agny isanandra azony olo manambola satria mba zahay ambanivolo zay ambanivolo ataondreo hoe karaha kon aby zay jiaby ambanivolo agny ro avy aminay agny misy olo manambola mandeha mitory olo aty amin'ny ville aty amin'ny commune Renivohitra aty avy ro direct manambotro fogna tsisy convocation tsisy fampilazagna ino antony fitoriagna avy direct manambotro fogna kakako amizay misy problème la famille nany misy problème ny hady tany za mo misy exemple elo egny hataoko raha ohatra moa olo kibo araiky agnatin'ny olo kibo araiky zay zao ty eniny mianada zay tsota mianada io izy koa raiky aminay moa sagnatria namono olo ke nampidirigna amponjary zahay jiaby kibo araiky igny miaraka miditra amponjary karaha zegny ataony fanjakagna voalohany baka amin'ny tribunal misy preuve aminaka ato mahakasiky gendarmerie nagnontaniako ino tsy any problème satria tsy sambandreo zagny nagnisy io problème io amin'ny ray aman-dreniko namaly izy mandehana magnotany procureur tsisy afaka agnontanianao fa procureur misy preuve aminaka message amin'ny gendarmerie faniry agnarany
message nem mbala hazo. Tsy nifafako nigardeko, mitady mise à jour téléphone tsy nifafako. Tsy nataoko mise à jour, so fogna mifafa raha jiaby agnatin'ny téléphone ba. Misy preuve koa za amin'ny fijotsoan'ny gendarmerie jiaby agny. Misy preuve koa za makasiky monsieur le maire Ambanja eto. Hoe izy zegny ambadiky ny haditany. Olobeny agny miaditany moa za moa tsy mahay raha mikasiky haditany. Za tsy mahay raha mikasiky haditany fa le fijotsoan'ny gendarme io ma tsisy enquête ma ataondreo amin'olo mitory ndraiky olo toriagna. Tsisy enquête fahitako raha ataondreo amin'olo mitory ndraiky olo toriagna. Roa karaha za papako fa niditry arina andeha MB izy nalendreo tamin'ny le 3 efa nisy hady talohan'ny zegny olo araiky fo mitory. Ary olo mitory io tsara miatriky tribunal. Iandriantiana Laurent Ngarazo domicile di Goel izy. Izy io fogno. Iraindreo mitory io. Izy mandeha mitory igny tsara miatriky tribunal olo tory igny. Cette fois-ci na amin'ny tany zegny zay jiaby babane ireto za mbala nianatra za fa mandeha fabolibolo mba ela fa mandritra ny 3 taona nampamety molay tany azay koa fantsabo nagnano fangatagna babane reky fotoany le ady tamile tiady izy ke reky domaine tanosy be ndraiky Ambanja jovonazo tany io nanagnane titre vovanga vita boky ke magnapetraky fagnontaniagna eto zegny mahagaga ino zegny bolom-panjakana domaine zegny ô mangataka fanagnatany mandeha anarivo azahoagna tany fanagnana titre zay mitsongorane zandaro naby nanamsambotra zay amitsabone io foa basy felany gadra sanany nilefa za ty agnatin'ny tany nilefa tsy vosamo gadregny tsota fanjava tary mialy anaro ny taninaro naboaka tary mizambalera ya certificat juridique ny tany io leta malgasy tany io naboky ny taninay fa ny titre naboaka tary telo andro déferment mialy anaro ny taninaro e gadra tany raha lainay ke mampanontany fanontaniagna karakory tsara eska aiany azahoagna tany fanagnantany mitsangana karikaregny taratasy mbala hoasiny ke zay zo io fa tonga hoe tsy misitrika tsabone le mpandrava fo mihina izy ke tsy hentany karegny na mandeha fanjakany agnila mandeha pianko tsisy valy mandeha jusqu'à fitsaragna ambony Antananarivo any tsy mivaly ke zegny raha mampalahelo amin'ny Ambanja taminay io ankitiny ary tondraza Florensia manjava taninay papanay ndraiky fa tsy misy baka mifobe amin'ny aretiny fo zay nigadragadra tary tseko tamiziny na ito tao zegny magaga tegna mampalahelo zay Zabla misy raha mampalahelo za mikasiky tanàna raha mampalahelo zaho sandaro fitolahy nandeha miditra anatin'ny tragno le nanavitiliana tsabonay jiaby any tsy azonay dirina zotry nakaka ovidina reky tsy azonary ke ino amizay hantiny andeha anaovana zay efa mitanindreo zay tsy nazy nandeha anaty zay efa tsy nandeha anaty zay apetraka anatin'ny tragnonay andikorobanindreo basy mitana karaha ty ambaravarana doko io ndraiky zandaro iny miaraka mandeha manafy zay anatin'ny tragnonay ke mampalahelo zay koa rehefa falavy igny zay niboaka zay niala tanàna vorognay jiaby zao nangalanindreo ko nay jiaby katakatanay jiaby ambao tragnonay ny fifirendreo raha jiaby mikasiky zay eo ke zay hantony naviako eto mampalahelo za zegny tragno jiaby niasainay fatitra io nialanay zao tsy nazonay tavy lo tazony baka amindreo fo eto jiaby jeboly manana ny ambara aminareo hoagny lavidaviko zay ty olo gadolo tena apetraka aminareo journaliste zegny misy ny ambara io ao amin'ny jeboly regny nareo laza teny mandaty aby district ny Ambanja tegna mahery baika
nalaigny ny zandary napetraka akao ndraiky ziska zao tsy raha ary tramo anahy napitranga zandary fa milaza distrika reo ao tsy tia fanjakana nalako baba napetraka matritra mivaky zandary io nandoko nany mbala misy tsela misy fa mipetrika andalana natry ny araiky tsisy olona hitany hoe ino nanokoany ady tao naleviny le maty andran'io koa zegny olo mpivarotro magnano collecteur anaty ala amizay ny tegna zava-doza aminay ao collecteur mandeha magnatony tsabon'olo nitotol'olo araiky vaiavy naty tsy naty fa asore manda keto za riavako magnenta ny ampanano fanjakana andrindra ny fanjakana hodeko volona mampakatra teny any amin'ny ministera zahavy maramila indrindra anao Mikael any ambony any président fanavahoza mangataka vahozy zay amin'ny ambanja tsy dio ble maitso andohanao ble rozy misy eo mangataka tsy dika mazor mba vahana eto ambanja fa misy andaro fa eto izy olona hitanareo aby atsio fokon'olo bahoaka mitebiteby mba mijitsoary eo angatahy aminareo zegny mba izahy tsika ambany manan-kariagna azy ty ato koa hoe le olo mpanakariagna ampsoloty manamevahan'olo magnano collecteur anaty ala alenjare vokotra fokon'olo reo ary indrindra moa zahy zany aza raiky ntely za tô vakitrano fiasanahy male miazy tsy indre batin'olo zahay magnaty ala i tsy volany vokotra tsisy fotoana mandraiky vakitrano ataja ny rapport eto za zegny mba mangataka ny maramila izoteto ambany zay tegna mangataka amy chef d'état-major zany anao mpiolohany zegny manday ny zavatra mikasiky raha maramila ary indrindra manaty fanavaozana tsy anavahana maramila la brezozy la brever mitokorava eto ambany agnarako zegny zaza raha mbala misy haniny zaho miantiky maramila zany natany information ty ziska ny thérapie mangatake tonga eto ary indrindra moa ny tompon'olo hitanareo matotoko efa mirina be olo mirina aondy tsy afaka mihety direny fanjakana atony eny amany zay zavatra ngatako aketo koa ary za hitanao koa zeo mitsanjana eny fanjakana mitsony za nesaka amy fanjakana tseliky misy tompo magnanaovako titre reconnaissance anaty fonisity ampelatananahy raha jiaby nalako domaine amin'olo hafa malahelo fa misy sapona tsy afaka miady za satria nafanjakana ny ambanja zy hatareky eto misy araha zy atanatatsy zany mbala misy araha tray nesan'olo za nesaka amy tany mirazay notelo asambola antena mbala tsy nanana magnentinareo za hoe mbo tonga aketo itsitiky fatry ambanja misorty Tombo fanambara raha mampiavaka izy hely hoe aloha zana zavaraha jiaby misy fagnotaniana zegny mipetraka amy lohanay zay baka verafia volany verafia commune Morosanga district ambany fagnotaniana mipetraka hoe mbala Madagasikara moa zay averafia sa tsy Madagasikara misy antony fitrano fagnotaniana zegny fotony aminay tsisy fanjakana considérenay tsisy fanjakana fotony aminay agny izy koa misy fanjakana aby roa avy agny zao koa ndeha propagande mera vita afaka atao tapitry mandalo olo koa zay voroa manaovako hoe aminay agny mbala Madagasikara sa tsy Madagasikara fotony lalagna mipetraka aminay agny zegny fa tsy mitovy amy lalagna mipetraka Madagasikara bon
Fokotanay, chef fokotan ka tena problème niya. Chef fokotanay fa misy 25 ans de service to izy. Sisy fidianana io. Ziska niany ity. Ary izo mbala miproposé mbala manana eritreritry fanjakana fa mbala idésigné olo. Sy question de désignation ny problème. Fa le olo désigné igny za agnontany i chef district. Izy ma mahay problème niany. Izy tsy mahay olo laniny vao agnontany hoe tokony apetraka le amin'ny chef fokontany. Fa zegny nga anoseko zegny vidy bola jiaby ary masaky mivolagna mihitsy chef fokotanay. Mivolagna izy fa vidy jiaby rô procureur district délégué maire jiaby rô. Sa zo ko volagna zegny fa volagna anazy mivolagna. Mbala boakany koa volagna fa izy koa mbala vola fotsy sy raha tsy vidany bola. Zay raha aby voara atao miolo aminay ao. Maro fangala fandravagna omby, finanagna vola vahoaka, jadogno, lalagna mitongilana. Zegny aby raha misy agny ary anagnanay trofo raha jiaby. Ke eto zegny mampatsiaro anareo fotoana fanjakana zany. Agny ministre intérieur. Satria manjary anareo haloto amin'ny raha io. Otony voavidiony vola an'le président fokontany zegny anareo jiaby agny. Zegny volagna ity. Dikan'zegny dinianareo tsara raha zegny ary mijotsoa anareo zahanareo akaiky. Abakeo misy collecte de signature la famille ataony mandeha agny amin'ny district na amin'ny délégué agny comme quoi izy zegny itilemboka agny hoe nandeha atao président fokontany ndraiky. Zay tsy d'accord amizegny. Ary izy koa mbola président fokotanay lefa 50 taogno mipetraka teo io mbola io atao ao. Zay tsy agnety io ndray ety. Dikan'zegny magnamara mialoha zay fa zahanareo valitsy raha. Bokeo magnaraka zegny toto ministèren'ny ministre Lilson. Zegny anao zahanareo tsara be problème agny resaka tany satria zegny antony volagna teo tsy aizy tany misy zay asany alia bôsy fanjakana droity zay amizay latsaka amivo reo samy karaha topiny karaha tsy topiny mivaralila mikorotana amizay vao miady. Ke zegny matanjatanjaka fo zegny ny tafaboaka amy raha io zegny fotony mampiasa volanazy izy na aty amin'ny agnabo aty na agny. Zegny forinakazy zegny fa tsy kenay resaka fokontany tindregny koa tsy voadinidinikinareo tsara be le olo ataovanareo fagnadidina laligny ahaizana hoe fa olo ty laniny vahoaka mariny fa tsy hoe izy koa fa magnano signature olo folo lafa minazy andefa mampy signaturana bakeo izy direct fainareo agny zay tsy d'accord amizay. Le tany io 54 hectares io izara ndraiky bokapoko zegny titre le tany io amin'ny domaine io zegny tany fianakaviana dininy anada io lehilahy ary hoe manampy agnaty io le titre mivoahany le hady amizay tsy raha hoe fa hady hiditry fo fa délégué Alfred io zegny ampanolotsainy reo Benjara Simon naviany le hadinay. Zay olo sivy natao agnatiny lesbiana agnatiny nanomboka teo 2021 io metsihay tsabonay zao tsy zakanay tsy azo dira na elo na zaza na ody zay zeky zegny mbala miady zegny amy cassation Tananarivo mbala tenivaly le atinay resy zay iro miditsy mandroaka zahay agnatin'le tsabo io na zy mampalahelo zahay satria fa tany tsy mibaban'olo indriantiana io ary andriantiana koa tsy mivolagna fa naty le babany ke fanagnana sy zegny nisoratany babany naka misy koa izy nakanagna donation io tany tsy olo baka ambanivolo Antanabe Sambrano tany io o zegny
Tanatizay malasankatafa zay commune. Sisy olo agny nalainy nagnantena nagnandrany teto Sambanga sy nalainy nagnano le teny. Tamin'ny farany le haditany raha io hita amizay zavatra io agnatiny le miady zahay fa voanalohany resino nivolagna le président sambo mipetraka amizay toerana anany fa hitako mamina zavatra namoro amizay koa rô namoro fonifety niaditorinay koa rô le tamin'ny donation nataony babaro nigadra rô 5 taogno sestany rô 5 taogno igny nidiavy rô nitsangana gity ndraiky le procurera namadiky le raha le zara magnano io zegny navadiky natao zara lahy tsy manam-panana tsy fikarana io zegny le taratasy namivoaloho nataoreo nanisindro zay ary nanamorareo tombizara zegny fa manda azidy ndraiky maty izy io na zavatra mampalahelo zay fa hany tendrofa namizay bakô zanaka matela io araiky ambin'ny folo le fa araiky ambin'ny folo zegny io zegny mahavalo aminay afaty azoreny sambrany raha ninay nandraty tsy ninay zaho volana zio io kakao tsy azo bedy zay fa mabedy io ino koa maray diplôma any koa kany diplôma raha jiaby raha zay mba mamitantara sainy mamin'olo azova mba milaza ô die ô lapote ô procureur tsy hay miaka io raha sainy maregnay amin'olo izy io araiky doranôpy raha andray jiaby zio io leo fedy voro nino hoe ô zio le mby amy tanàna ao tsisy olo rô nadavo aby jiaby le io araiky io araiky samby baka nandry agnaty ala bo rô zay ndraiky ambany aty fa rô koa milefa mikeke agnaty ala mbisibisy karaha takomany amizay le raha io zahay samy tsy tompiny tany io zahay mpandova tandrana mandrenay koa raha nandaty zahay tsisy fa izy io zahay nandova dimy anadahy rô tompiny tany le zahay zay taranaka azy amindrô dimy anadahy normalement zahay misisy agnaty zahay ndraiky tsy tiandrô fa rô zanakany tany zanakany fijanajangana rô zegny nanjarina jikijeky dadinay voalohany vady teo voalohany vadiny vokakoko io tsy mahazo vahana zay zanakantany valy mianadahy zanakadadinay tany tsy atôho foagnarany dadiny miteka tamy vokakoko fa le ty zanakantany ty mamay be zahay rô taranaka indriantiana ty io zay zanakadadilany antany tsy hezo na zanany na tsy zanany fa be fo izy narô rô amizay taranakandrô izay mamay be indriantiana fa na 1983 campagne interika zay maty 2004 nagnajary tany io tsy somasoma tia olo papany tsisy miapaha na rô io nivolominy babanay aby rô magnajima aminay rô io terika io nitanako aby rô jiaby io satria zaho fa tsy be tsy haiko loatra hatramy fahafatesany vokakoko dadilainay natreko izy miady fahinana natreko zay amizay tsy tiandrô tsy mahazo mandeha any zay mipetraka sabo roborombatindrô mampalahelo izy magnano zay mampalahelo io rô nadafa aby rô jiaby afany tiako rô tsy voleo fa rô zay tegna mampalahelo ny fandriandrô agnaty ala nanomboky tamile 4 basy mipoapoaka piritry nangala mercenaire baka atsapadalaka dimy koa rô nandesirôny zegny tagny basy apoapoaka piritry mipoapoaka mesy be gardienakate menaka gardienakata raiky sambory nandesigna tanabe amy fokontany na ray andrô nirikarika mesy rô nandeha tsy negny fa nandeha mbaravaragna fokontany ndraiky avion zay ny problemenay mavety zay karazany tsisy ampiany andriamanitra federata bandreny Jehovah raiky koa zay mambahantena andrô ndray voaniny anao koa mitovy rô tsisy dikany mandatra kakaonay rô tsisy dikany rô tsy hela ny tomboko tsaikinay mesy nitory tsisy dikany fa zay koa fa misy raha helihetsika hely ataondrô manafinay rô mitorindrô valabiny fisika amy tribunal jusqu'à ia izy eky gadragadra sandroko zao aroeny gadrô tongozara ndraiky Victorine Mas mampalahelo raha voandrô zay hely ty
Riasan'ireo vola fa izy koa fa reo io mitoro taranaka andiandiany azo ty riditsy na fosa volanin'olo atra procureur de Tanora na procureur araiky vaovao zao fa procureur tena fanita tsy elana marina malahelo foana zay karana leny volana tetimapevavy iny karanaka zara io ro mianada ny tiarindreo koa taratasy le titre zara evoaka fofantonena azo fofoiny de ny tiarindreo zao tafananirako nandeha zao raha jiaby raha ataondreo miaby de ro zao mitoro draiky tsetany mahita zay ino ma raha ho hitaneny ro mitoro zandary sanana evana zay tsisy poste avancé an-tanikarany misy zay tsy dahalo ampianany zandary sanana zay tsotra babaleveo tsotra piaraviany zandary folo tsota fito sasany magnararaka misy milisy zay tsy hainay raha diany fa misy mitariny zo collecteur andreo mpangatra io ka mantanay tapatapandreo vidiny collecteur mpangatra io agnatanany eky tsy mipetraka tanàna ke milisy io milisy io zay izy io magnariary tanàna mampatako mivalavalantery io ke zay raha mampalahelo zay fa nareo koa manontany aza veny fa tany tsy nindrondriatiana fa tany tianakaviana dimy anadary o tompizo zara kalo amitsora vakapopo saingalazany vakapopo ro dimy anadary agnarany babandreo saingalaza mindrindreo karikaro soa zay raha mampalahelo zay ya isorako ny vahoaka maro ny volagna teo tsy voasambany ny vahoaka mitretre tsy voasambany ny siny problème jiaby io izy io eraka Madagasikara fa question apetrako amin'ny premier ministre hoe ino ma rôle les deux ministères ministre ny justice ndraiky ministre ny fagnajariagna an-tany mba hazavy aminay koa ny rôlindreo io hiaro ny mpanambola sy fotony magnefa écolage amindreo ao sa hoe hamono vahoaka madiniky question petrako aminao zay monsieur le premier ministre ino rôle ny ministre ny fagnajariagna an-tany sy ny fanagnantany ary ministre ny justice atsika koa nitandregny teo presque 26 minutes o zao tsisy ministère voatoniny tao koa tsy justice aménagement territoire azalahy anareo ministère nino loatra fa niry soa impiry za eto volanao anao boko mbo volaniko ndraiky koa raha mandalo ambaribe raha nataonao anao nandalo andra raiky tao io général Lilson anao karaha mitety Madagasikara wa ndraiky fagnajariagna an-tany sy mifanagnan-tany karaha mahay lombolombo ny fo ndraiky ny fititezanao tanàna ny fititezanao Madagasikara ho ajariagna zegny hoe ho amiagna vagnany vahoaka aia folo magnano hoe vahoaka antaregny teo tsy jiaby izy igny fa ny important nalaiko regny manatoko montage azalahy tsotra fo ny koragny za teto nagnambaranao monsieur Lilson madame Faniry Soa matoa ministère anareo mibaroaraka raha io pasoaraka raha io anareo voalohany tompona ndraikitry ny tsy kombakomba amile dahalo alefanareo ambany tanàna ary matoa le dahalo ambany tanàna alefanareo manjaka ary matanjaka anareo tompona ndraikitry parce que anareo mahazo écolage anareo mahazo pesosy tsy jirenareo ny vahoaky anareo boko magnasara andegnany efa loso be mazavany sambrano ministre ny fagnajariagna an-tany sy mifagnana tany fa andeha zara
karatany faobe. Tsy zegny ny important ny leçon ny important ravagna midalo agnaby latabaranareo io. Valy fanjava anao ministre ny aménagement territoire, tsy hitako indrany lamy nehe pire ny vahiny ny manjaka. Za fa firy taogno nandehanako andafy, za tsy nitondra tany baka amin'ny Ambarobe agny avy andafy eto. Firy gasy karaha zany nandeha andafy talohako, ro tsy nitondra tany baka Madagasikara agny naveto. Fa magnino vahiny amintsika agny fa managna tany taratasy baka aminareo Taninarivo. Mba azave aminay baka raha zegny. Fa nivolaniko anao teto monsieur Lilson, réseaux sociaux ny raha io aminao magnodidigny anao fantognoniko anao teto cher Sekone na cher Johnny Clegg aizany maro izy. Ary zegny nampitaregny vahoaka jiaby teo na be Mazava Sambrano na Ambariobe io zala io aminao zala tariminao nga io ny réseau ny raha jiaby io e. Matao vahoaka mitaregny nanonony agnaranareo jiaby agnatin'io zao ino raha tsy ataonareo action. Fa hita fa regny fa hita fa regny zokony aignany efa ely atsika jiaby ty tsegny kiteraka zay fanahy hoe misy réseau sociaux matanjaka ny mpangalatra tany niananareo navy eo mbola zay andeha mipodinareo aminay karaha magnano hoe Etsibabeko Razandry sa le petit canard. Fa hela ny alany amizegny e. Anareo zao iambiny fanetiky goro vahoaka fanetiky famaky ifampitomboky saboa. Anareo baka ndia fa zandary vandivandinareo baka agny or ny zandary lo mihitsy ny tegna mpagnambany basy vahoaka ambany volo ao. Nanoina za fa matetiky ny volagna teto ny ao amin'ny tribunal sefo ny raha jiaby ty na procureur na juge na président tribunal na greffier tsy haiko na ino tsy manjary ministère indesinao fa niry soa. Rango fa ela ministère ny justice io tsy nanjary fa notondra izy io nehe tsy nanjary tsisy justice zay Madagasikara e. Justice ny miaro ny mpanambola misy de justice mamono vahoaka zegny ny misy. Zay koa tsy mijery sanjisanjinareo mapasonareo ndraiky cheve maisinareo io mitetry faritany magnano karaha mofo maiky le zalary fa action miasa zay vahoaka fanagnanay zala. Zava fa nandeha menace de mort ane ino raha ampiasanareo zao amin'ny menace de mort mahazo alisa rehetra atsika tsy fankazo. Anareo koa tous président neza la atsika tsy fankazo raha tadiavinareo baka le tsy fankazahoagna ne izy crienareo io tsy atiavanareo agnapitragna le décentralisation hoe crienareo raha io aposinareo vahoaka baka amono anareo efa vahoaka ane namono zay alisa rety nagniraka vahoaka azoko be nagniraka irahinay fa fanagnanay rek ajo. Zay tsy nangalatra karaha nareo fa zay nandova raha ny dadilahinay zala. Anareo boko volagnin'olo anareo meloko magnino za tsy volagnin'olo ndesa ty volagnin'olo za tsy mijery fa amboariko amle fivolagnan'olo za ny raha tsy manjary. Tsisy raha regninao amin'ny réseaux sociaux koa tsy ministre ny fagnajariagna ny tany sy ny fanagna tany ndraiky justice io fo mataonareo volagnin'olo tsy manjary zala magnovato etry be ety anareo io voninahitra andesinareo fa nareo zandriko e. Aia la président Fokotany
menasy olo fa nivolagna anao za teto ministre ny intérieur olo fa 5 no mais 25 ans président Fokontany tsisy raha nanjary anareo mangigny anareo makombia misolelaka président mandoto président koa raha ataonareo hoe apariparinareo nefa tsy acceptenareo agnisan'ny olo tsy te io décentralisation inareo matoa raha jiaby io tsy tateraka anareo conseil des ministres fondaniagna 4 milliards isaka herignandro fa tsisy raha mandriky amin'ny vahoaka mandriky aminareo mampavantagna anareo fa vahoaka misy tany mamokatra mandelitra be mazava ny sambarana ny collecteur mandeha magniraka olo mangalatra kakao lava nisy ny forongony ny zandaro ambadikiny ny tribunal tsy volagny ny volagny vahoaka jiaby teo mba misy ejery fa be nareo zalahy be nareo ny voninahitry nareo antsifitra tany masin'olo tany masiny eky antsifitra eo io be ny tanàna ny ambanja ambadiky ny raha jiaby avy any antsifitra eo famony faty tany masiny koa ny antsifitra hoe non be ny tanàna maprisy koa aloha fo za fa nikoragna tamin'ny procureur fa tsisy problème ro koa mivolagna volagna za samby non zegny toetsaigninao anao ndeha tondra tany district andesinao magistrat de la ville anao zalahy za tsy tenonona agnaranao zandroko be ny tanàna ny ambanja fa mba misy ejery anao fo nivolagndreo jiaby tokony anao fo mera ny ambanja amin'ny ambarobery boka fa tany lavoagna ry fanjakagna mavozagna doso izy ba be amizay fa vanany hoe tsisy fanjaka mahafaka za eto miamby iny famony faty ambario be mazava ny sambrano ambilo be sava diago zay fo raha regninao volagny ndraiky be ny tanàna sy ny député sy ny Fokontany hoe zay hay eto zay misy vola zay hay mamody vavandreo jiaby amin'ny ministère aby reo ndraiky amin'ny tribunal non mais attends franchement magnino atsika mahatoetsaigny karaha io ndraiky ripoka amin'ny famony faty ny kibo raiky ravoravo anareo mivory vita fivorianareo dombera tsika nefa io aloha inany tsy fihinanao ny vahoaka alefa za misy vazaha zay navy mila tany bon za mila tany be mazava sambarano elimineko atsagna mia tany zay ne raha ataonareo oh tsisy a Madagasikara tsisy zandary miaro vahoaka zegny ny mamony vahoaka ny be za fa raha jiaby nandalo tasava ndraiky tabe mazava ny sambrano aia fitsarana aia justice matibory mamony olo mandeha la guerre tsisy mitory amin'ny tribunal nefa io igny za fa nivono aminareo vahoaka malagasy mitambara mifoaza koa grève tadiavandreo ataontsika grève droitsika ne magnano grève fa aza mandrobandraky boko ka aza mamaky raha niavatsika tsika magnano grève normal zegny mahazatra ro boko zegny koa nazoandreo place atsika voaka magnano grève ro amizay mahazo place tsy tetra 66 ans tsika nitarimindreo marakara zegny marigny président mivolagna hoe tsika tsisy indépendant atsika tsy maleo tegna zegny izy volagny papaty hoe fitondrany orita misy tondro hoany azao vile tondro vahoaka nde hoandreo aiza la olo baka ambario be mandeha mangala tany be mazava ny sambrano olo baka sava mandeha mangala tany ankarabe logique zegny olo baka be mazava ny sambrano mandeha mangala tany amin'ny ambario be agny nefa raha tsary nisy rango zay tagny olo baka be mazava ny sambrano mandeha mangala tany ny atsinjoriaka ry izy boka izy eo menasy nataony ngay azovy akamo Olivier amin'ny vahoaka ny tsinjoriaka hoy
tsara ny tsangana anaro fanjakana menace de mort mahazo vahoaka ny tsinjoreka noho ny raha ataony akamo Olivier parce que misy pesosy ary vavany nataony akamo Olivier zegny teto vocal nataoko nitandresatsika jiaby hoe za mavanga tribunal za mavita mamody vavan'ny tribunal normal fanir soa izy ka fanjavaroe telo izy mijotsambaroy be mandeha miramasy pesosy ny juge fo avorony juge ndraiky greffier ndraiky procureur afatra tamin'ny moaly nataon'ny président Lisarety tandresatsika Não tem problema no final. Misy olo zegny efa io asa ny tanàna ty magnano tsefa sosity izy sipikisambina ito zoro afaran'ny dossiern'olo jiaby mety tany hitanaro maro no voly zao io vitany zato any agnatin'ny 80% ny dossiern'olo aby io mila olo gity bako amizay misy olo amizegny ampanamea vola iraindreo olo tany aby olo agnatin'ny équipendreo io amizay Kanyale bibliothèque ela. Ba, walau apa enquete, saja saya mengatakan anaru aveto na enquete, di força eu raja na zona. Hari zona na lelo ko, na romper na sa. Na hiro. É familiar do que nós caso quando na lelo do gravelo. Aí eu como jandarmerico, tem as seus problemas. Hari kapten na defana ko defan play ne kamero so da tom di kete is mala na defana so mande ka sandar mande ka pulo da tin ka ko ayo ko men tamo sandar ke mande ka tin ka ko mande ka ko ne kam bolu mande ka ko la se dingo ka si problem ne bande ke ni ko da si si prepare na defana ko kuasa umum paya kita kumpang hendak jauh namonul senam hurum ya bonul izi ko tireni ko sis fanga tongana fokunul ko nandari avani berpis tinara raali avani de pasana roiste fazer fokunul bakamara zema yulu rachi meu sabe nem você tinha fundo entendeu nandaru ter neto fundo que ira jagun kata ile yang lo pagkan apa lo kompeti di jujueto angano enquete fala da dia mulmar bela burne dei mala chizi seja tampun kaya mago que ro jagun man no dossier falsifié no tribunal ma valaelo na karati ma binti begweni dasa nul manambola tena sistema todo zenye iraindro la rek mi adye me lo vola boka yom zenye resu linyi le ulu topundai komba na vlendo kana menas demo ko gadendo ari ulu mzeti mavali harin le ulu iraindro mi aditanya mdinama nini na mi ro vola helu ko kanda kaloni tambatra leki le ulu panyir dai direto Nadaptali nasa miliarder zero. Zera mi sembate che yura vinza bungo a vecchia rofa zea ngambara na rohacha dimisio. Ana rofa zaka, bat dia sero na lei. Zaita na rofa ma peso sa pisa. Ar zaita na mga dineto. Mas na kaini ditia. But to ko mi tsanganye to ikizaita na rofa. Next 18 ans mi adem racha mbazati. Next kinatu sfazaka mo tsanga mai chartengo. A kor fandendra mbazati zenyu mamyanga vertuko bazana rombate mati duota izy volamiko aminareo zegny koa anisany olon-tsangana nanangana fikambanana io niaraka tamin'ny ray aman-dreny
alisarety miaro vahoaka amin'ny taniny indrindra Madagasikara za tagnatiny zay jiaby ny tompoko lahy mandigny remory tsisy fanjakagna nitsangana teo ke hoe nahatsapa ny fitaregnan'ny vahoaka ke hoe aha amiagna vahoaka amrary ny tany ro olo managna taratasy olo managna plan non olo baka tsotsorony agny baka jangoany agny tompony taninao ambario be tompony taninao be mazavany sambrano nde itseny aby hoe karakô mambario be zay karakô be mazavany sambrano ankara be savady diego zay non izy tompony tany fo parce que baka zegny mahavy zay e kajo zay e zay fa tsy mila centralisme io fa mamono zay e ary ny tegna mandreraka aminazy ty ne zanaka ny côté eto andro ministre reo endro baka tsy jeriky atao ministre baka mifody vavan'ny côté anareo jiaby eo ne ministre stratégie agnatin'ny ministère ny gouvernement reo ne zanaka côté nefa nanareo ny mamono côté anareo koa tsy milevigna Antananarivo nareo ne milevigna ambany tanàna karaha zay baka côté ty fa magnino ataonareo rabika mitrotro le vahoaka ny Diego vahoaka ny Diana Sava vahoaka ny Madagasikara amin'ny sisiny jiaby be sosany le mononareo gasy karanareo zala déjà rajoela sy ny forongony HVM sy ritimo sy ny forongony fa magnano alliance mamono vahoaka malagasy sanandra fa mandreraka fa mahampy non anareo place koa mbola mamono zay ko ambaraza e monsieur Lilisson ino mariny raha misy anareo ny volagna o fahitane fa hainay ny réseau mipangala tany sy mandrafa tany vahoaka magnitsy samborinareo basa sambora mbaraza e vahoaka baka fulany raha kotra be jo mboty topindraha ty fa zay kadalainareo efa hay mbo avy ny andro izy ty mananjary Jesosy Kristy mbo avy ny andro andra raiky jitsoko itsarako anareo vahoaka zay ene volagnagnao matetiky aloha tandrinesatsika volagnagnao Lilisson kanefa voalazako tamin'ny kabary teo moa dia voalazany lalam-panorenana mihitsy hoe marina fa tokony hisitraka ny tany ny vahoaka malagasy fa ny lalam-panorenana mihitsy koa no manetra fa tokony ho arovana ny olom-pirenena rehetrarehetra amina tany zay ananany noho zany dia tsy handeferana mihitsy reo tambanjotra zay mampikorontana ny resaka ara-tany satria misy tambanjotra tena mangalatra tany dia mangalatra tany efa betsaka ny antotan-kevitra na ny renseignement efa azo matetika moa mahazatra ny fitenenana dia hoe gros poisson tsy sakokitina fa hisy gros poisson hipitra atoato ary tsy hoela fa atao marika zany tena hanafaizana ny reny manabotry vahoaka madinika reny satria ny mahafanjakana ny fanjakana dia ny vahoaka anatin'ny fiarovantsika ny vahoaka ny hanatratrarantsika le tambazotra zay tangalatra sotra. Monsieur Lilisson zay efa kajo volagna karaha zegny fa ela nagnambaranao zay nitambazotra raha ngoro tambazotra ndraiky ro ino koa mare misaraka zotra ambarazay baka efa fantatra ne ny gros poisson fahitane miambigny zay vahoaka maty zay efa vonindry rajo sy ry ravaly sy ry rajojo fa ripaka avy koa nareo andripaka zay koa marine volagna zandro baka antany be ndrefa igny za tamy semaine teo igny volagna zegny ambaraza e zay ambario be koa fa tsy agnatin'ny constitution de Madagasikara ene magnapetraka constitution nay zana anareo magnano ping-pong eo tsy avy amin'ny ministère fa efa any amin'ny anteny mera-pirenena tsy any amin'ny interim-pirenena fa any amin'ny gouvernement azalahy olo be tsika
samby olobetsaka fakaza mifagnabaribary asa koa fa tsy vitanao tsy sakinao agnano action miala mipitana mahagendarme anao ry io firareno koa tsy karany ny vazam-panambola mangala tanin'olo vaza nakaranitsy anao baka ia manana ny rarigna amin'ny tribunaly amy raha nagnanao misy taratasy de anao migadabory mamono olo mandeha la guerre tsisy miaro anao amy tribunaly ary tsisy lotory anao amy tribunaly fotony pesosy fa avy boka agny ny volagna anao za teto fanirso anao nagnano kivandivandinao inauguration tiako maison d'avocat nareo io tsy maison ny avocat maison ny mapaza ndraiky pamplemousse anao zao ivolagna aminaka fanirso olona andeha nataonao président ny maison des avocats io ny olo assassin rango Diego jusqu'à Majunga jusqu'à Tananarivo maefa zany maître Ruffin zany des assassins managna dossier maloto namono olo ny menace vady amy base tsy amy taratasy non ino andeha natao ary président ny association des avocats maison des avocats ny Ambaribe zay kasaka dalenao fanirso amin'ny Ambaribe ao ampariko anao ro vahoaka ny raha misy amy tribunal neo procureur greffier juge maître Ruffin ro io complice amin'ny Ambaribe eo tsy saky ny fanirso adoso fotony ino mpagnamisy pesosy écola jusqu'à fanjava asa famatra anao fanirso za zanaka Ambaribe volana zay mamalia za anao koa vraiment ministre de justice ke famatra zay aboako anao edy preuve ro samby avocat mahera zay nahezako raha zay asovy tsy naheta Madagasikara indrindra fa Ambaribe zany maître Ruffin zany namono olo nagnirika olo nandeha namono olo tary bazary kely netary non io président ny association des avocats dia nareo mapaza amizay gogol juge fantaregny vahoakany Ambaribe tsy jirenao fanirso greffier ne io c'est un greffier pourriture an'olo procureur any baka amy lary agnarany fo Ambanja izy volagnitsika igny Ambilibe fa tsy volagny Diego ça va laisse tomber zegny anareo ministre mafé ministère anareo naveo andeha iramasy agnabotrabotra ny lehilahy moazo ny kizemin-drazana ny magnangy nazo ny hozon-drazana ny ministère sy ny ministre ny forongo volaniko zegny ny raha misy mampalahelo atsika mampalahelo iambiny koa nareo zao vahoaka ambony za mafa nivolagna teto tamy président Lisarety ndraiky ro havagna amy be mazavany Sambrano ndraiky ro Diego Ambilibe Ambanja Ambaribe hagnano fandaragna manokagna zay za mihitsy nitariky le fandaragna amy ty resaka tany amy fagnakitsakitsagna ataonareo amin'ny tribunal ndraiky amin'ny fagnajariagna ny tany ty amy faritry diana za mihitsy ndro hitariky le raha sambora za zay boka ministère nagnanareo ny manambotry olo migada olo raha joela ry tsy voasambotry nareo raha vatomanga ry tsisy raha action nataonareo raha valimana ino raha s'est passé tambanja tamy semaine ty ambarako anareo vahoaka malagasy taio mataratasy ny vangany raha valimanagna tranombarotra Somakodisy tranombarotra jiaby Madagasikara za tsy nahita boka za tsy ary naregny tsy sakinareo fanjakagna amy taky zay ino raha nisy tasambrano
hitanareo zegny le tribunal mihitsy mamotiky vahoaka nandeha tribunal ny Tico ndraiky tompony vahoaka tompony tranombarotra Somakodisy Ambanja no Tico mandresy ary tragno zegny ny Tico taherina na Somakodisy ny Ravalomanana mba mbaranareo zay aboazy taratasy no zegny zay fitsaragnany boaka patakarata ny Tico par tribunal Somakodisy Ambanja masaka efa matra anareo amin'ny tribunal ao koa zay tribunal naboaka anareo parce que azovy Ravalomanana azovy Tico aleo alena lefa nanambaoka fa to mihina ny amany reo raha vao miteny to mahisa mosipa baka mbo hoanigna ateligny fa zay to mahisa tsipy-andrano ary requin tsy haiko azovy mihina olo zegny fitondragna andesinareo zala karaha zegny tribunal ny Ambaribe io ro efatra io procureur Ruffin, maître Ruffin, greffier neo, juge avitra io no mamono tribunal neo ireo io amizay namiagna place ao parce que dora faniry soa parce que Ambaribe misy sauce misy pesauce aloha nareo napetrako fa tsisy mahasamy teny zany no za mivolagna zany mangataka aminareo amin'ny gouvernement ao zay ministère ao ngatako na fasafasa ndraiky za pare za décidé ary za vognona mainareo tsy masaky mangataka mainareo tsy masaky mivolagna asa to karaha io vahoaka zala anareo koa fa tsy hay hitondra fa tsy leonareo le ministère miala tsotra ania zegny simple